Assalamualaikum teman-teman. Ini kita akan payung. Bahannya, bahan-bahannya. Ada coklat, warna bakaran, Ini apa? air putih, gak tahu, coklat, pewarna makanan, Soda kue, sabun cuci, benja. Nggak lucu. Masukin. Aim. Masukin pewarna makanan. Kita masukin pewarna makanan. Masukin semuanya, habisin. Dipencet. Kita masukin pewarna makanan ya, Pi. Kita masukin pewarna makanan. Ayo aduk-aduk. Ayo angkat aduk. Kita lihat tuh dia bola air di atas. Iya, ini dipakai lah. Aim. Masing-masing dua. Cowok. Tadi kan Aim dua. Sekarang Akila dua. Hah? Dua. Tadi kan Aim udah. Sekarang Akila dua. Ini mati ke sini dua. Banyak. Sedikit. Lagi. Oke. Ini. Oke. Aduk. Wah, yang gila ini cowok. Bukan lebih macam, nanti masuk gitu. Oh ya gila, jangan banyak. Ini enggak dua. Ibrahim. Aim. Ya, jadi habisin. Nah, kira sekarang. Wow, meledak gunungnya. Nih. Wow. Meledak ya. Iya. Di atas. Yeay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah teman-teman. Assalamualaikum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.